Inuttut peqqissumik inuussagutta tamarluinnangajatta pisariaqartitatta annersaasa ilagaat timitta aalatinnissaa. Tamannalu ilaatigut aallaavigalugu Nunatsinni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat suliniummi ingerlatsivoq taasaminnik Aalata. Anguniagaalluni 2030-mi inuiaqatigiit iluanni inuit tarnikkut timikkullu peqqissusaat aalaneq aqqutigalugu pitsanngorsarneqassasoq. Ukiuni kingullerni 20-t missaanni annertuumik inuppassuusugut piffissatsinnik tigusisimasoq tassaavoq atortorissaarutinik mobiilinik assigisaanillu atuineq. Tamannalu ilaatigut peqqutaaqataasimagunarluni timersoqatigiiffiit ilaat ilaasortaqarnermikkut ilungersunartorsiulersimapput. Immikkoortup siuliani Maniitsumi sisorartartut peqatigiiffiata KS69-ip siulersuisuiniittut oqaatigaat ilaasortaqarniarneq ajornartorsiutaasoq. Aammali ingerlalluartunik peqatigiiffeqassagaanni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut tassaapput kajumissutsimik sulisartussat. Kajumissutsimik sulisartut akissarsiaqarneq ajorput pissarsisluartarlutilli. Akissarsiassartaa uaniikkunarpoq. Naggataani takusinnaagatsigu qanoq inerisitaqarsimaneq. Soorlu unamminerlunga apeqqaaleraangat unaqqat maaniittut aputinut assersorneqarsarisarpakka nuisanera annikillillugu. Taava sinnera apinerata aaqqissavaa. Soorlu ilaasortaqarniarneq ilaannikkut aporfissaqartarami unammilligassaqaratta. Inuusuttut meeqqat immaqa nassuiaatinngippallaarpugut arpattartuunerup, nangernartartuunerup qanoq qasunartiginera aallaqqaammut. Tassa uani nammineq ilisimalikkakka naapertorlugit arlallit uninnakut apersornikuuakka. Siornatigut takkuttaraluartut sooq sisorissaarnersut. Taava qasunarneqartaramikku. Taavalu immaqa qanoq sisorartaramik. Tassaniikkami soorlu sungiusaasoqarniarneq. Kisianni aamma aporfik unaagami qasunarnera pisaramikku aallaqqaataa. Tassa nangernartaleraanni aallaqqaammut qasunartuuvoq soorunami aallunniagaq. Kisianni ukiut ingerlatillugit qasusarneq annikilliartortarpoq. Pikkorissartorneq ilutigalugu qasuneq annikilliartortarpoq. Unammilligassaqaratta, uagut meeqqat pinngitsaalisinnaanngilagut pinngitsoornissaq siorartalissaasi. Kisianni assut oqarfigiorsinnarpoq immaqa weekendini iPadi, iPhone, mobililuunniit ililaarlugu silamut anilaaritsi. Immaqa peqatigiartulaartigut sisorialaaritsiluunniit angajoqqaasi ilagalugit iPaderumaarpusi angerlarussi. Ilaanni qiianarsinnaavoq, ilaanni qiianartorujussuusarpoq ilaannikkut. Kisianni sammisaqalerluni aamma kiagunut takkuttarpoq aamma. Ulloq unammiffinngorpoq. Siornatigut inuusukaanik 1540-llu akornanni ukiulinnik peqataasoqartarsimagaluartoq ullumikkut peqataasoqavinngilaq. Meeqqat utoqqasaallu unamminissamut piareersarput. Utoqqasaalli tamanna nikalluutiginnagu unamminiarput. Johansi, aperipallalaarsinnaagukkit? Aap. Ullumikkut unammeqataalerpit? Asuu, ilaalerpugut. Qassit kilometeri? Syviussaaq. Syv. Ilimanaq. Aap. Kisianni ilakka sumut timmiilersimanersoq apeqqutaassaaq motionistinissappata. Aap. Ilagissavakka. Tassa sammigippit una uani aallakaatitassiami silami aalasarneq? Aap. KS69 tassa ukioq manna 55-inngussagai. Kisianni ilaasortaqarniarneq siulittaasup ilaatigut oqaatigaa ilungersunalaarpoq. Meeqqat inuusuttut ikiliartungaatsiarsimasut, immaqalu inersimasut. Immaqa unammilligassaq Facebooki assigisaallu tamakku annertuallaalersimapput. Qanoq ilillutit illit eqqarsaatinni ilaasortassarsiorsinnaapput? Tassami una silami aalanerulernissaa taanna eqqartorneqartuartoq. Tiguneqarnerusinnaappat meeqqat inuusuttullu akornanni tassa. Massakkut nalunngilarput illup iluani pinnguaatit allarpassuillu meeqqanik sammineqartut. Periarfissarpassualernerata kingorna. Kisianni isumaqarpunga saqqummilaarneruneq aamma sisorartartut tungaaninngaanniit illoqarfiup iluani maani unammiffiunnaanngitsumik. Aamma taanna aqqutaasinnaavoq. Suu. Utoqqasaanni kisianni arlaliulaalerunartusi soorlu unammeqatissat. Aap, tassa taamaappoq, alianaatut takkunnikuupput aamma kingullermik aamma. Alianaarpunga unammisannik. Massakkut kuppiini sukuutsi. Suu. Qanormi sila ippa? Sila atoruminarpoq kisianni seqineq tarrajussigaangat qalluutsinarsisarami. Soorlu kisianni ajornavianngitsoq soorlu. Sisoralaarpit? Naamik, aatsaat piareersalerpunga. Ukua napasuaqqat napparakku. Aallarfik apuuffik. Qassit kilometerissaasi? Inersimasut qulit 10. Taava utoqqasaat 7,5. Taava motionistit femioqqooqaaq. Suu. Apuissarnermi. Tassa uanga assigiinngitsut marluk atorpakka. Wortilu Skigorilu. Wortimi universali. Qanoq tassa paasillugu? Apummut tamanoortoq. Apummut tamanoortoq. Aamma una løjpe manngerami manna ilaa. Taava Skigo tassunga sillimasigalugu aappaani tarnutigaara. Suu, manngersumoortoq. Sukuutissaasi taava? Suu, sukuutissaavoq. Taava soorunami sukuuterusoqanngitsoq pladiskertarput. Taava ataasiaannassuusiuk 7,5 kilometer imaluunniit tassa iliivitsuua? Apeqqutaassaaq formani soorlu løjpe atorniarneraa. Anna imaattoq. Iqaluliup eqqaa naqannikuugamikku. Ippassaq. Qummukajaarsuartalik, isikkuertalik taava. Naluara taanna atussaneripput. Kisianni una qularnaatsumik immaqa una 5 kilometer kangimut issuitertarfiup qooq immaqa taanna ilimanarneruvoq. Inuit silamiinneq qanoq ilaa nuannertigisoq takutinniarlugu taavalu angerlaraanni ilaa soorlu nukinnissimalluni nutaanik. Taava aamma nuannarisarpakka soorlu meeqqat periarfissinnaallugu ilaa ikiuilaartarlugit, sisoraarnermut aallartinniartut. Taannartaa nuannerpoq. Taavalu aamma soorlu unammiartorsinnaalluni, GM-eriartorsinnaalluni aamma taanna nuannertarpoq. Taava malunnartarami tassani ilaa klubbit ataatsimoornerusinnaasut taava ilaasut soorlu ilaqutariinngortarput tassani angalaaraangami. Maniitsup ilisarnaataasa ilagaat nunataa manissuunnginnami. Tamannalu peqqutigalugu nunarsuarmi sisorallaqqinnerpaat ilaasa VM-erfiusinnaasut allaat taasarsimagaluarpaat. Tassa qattorngit qaqqallu timersornermi aneernermiluunniit timimut iluaqutaalluartarput. Angajoqqaat ilaata meeqqami aalatinnissaa pingaartikkamiuk unammisoq isiginnaariarpaa. Uanga pingaartittorujussuusarpara sapinngisannik, Qanoruna. Periarfissaatillugu maanngartuaannarniartarpugut. Aap. Taamatut aalatissimaagassiuk soorlu silami sisorartillugu. Qanoq ullusinneranik sunniuttarpa panissinnut? Maluginiartarpara atoqqissisimasorujussuusartoq. Ingammik angertarsimaleraangatta tassa qanoruna. Una ilorrisimaartarpoq, iluarusuttarpoq. Aap. Immaqami aamma ilissinnut taava sunniuttarpa taamatut aneeqatigilaarlugu. Suu assut, qanoruna. Mikineraniilli pingasunut ukiulut aallartinnikuuarput. Aap. Tamaaniitittarlugu. Tassa aallupparput sapinngisatsinnik aamma pikkoriffigilerajariartoramiuk. Aap. Malunnarpoq tapersersorniartuaannarparput. Unammisartunngorpami? Suu, kuppimi ilaajuaannarpoq. Aap. Unammeqataassaq ullumikkut? Suu, unammissaaq. Aap. Ajunngilaq, qujanaq. Illillu. Angutaa, tassa ungasinngitsumik apuupputit. Suu. Qanoq ingerlavit? Ingerlalluartumik nalilersinnaavara. Qasunaraluarpoq soorunami. Aap. Kisianni ingerlalluartutut nalilersinnaavara. Aamma løbet naqissimagami kusanarluinnartumik. Aap. Suu, taava aamma puisaat eqqorluarsimariarakku. Assut ingerlalluartumik nalilersinnaavara. Aqqutigissaarpasippusi assut. Suu, kisianni Iqaluliup tungaa manngarinnaagami, aap, asuliarneqannginnami pisoqaq, neqannikoq, manngertinnikoq, taakanikkami. Aana veteranit ilaat apuutilerput aamma. Suu, tassa taakku, aaku, unammisut. Joo. Aliikkutaasarput. Nuanniissavat. Joo. Ei. Jaaku, silaissuaq. Ilaana nuanneqaaq. Qanippa nuanneq. Assorsuaq nuannerpoq. Silangikkami. Ha? Aqqutigissaarpusi. Ilaana aqqutaajunngilorussuuvoq. Joo. Alianaaqqaaq. Joo. Ukioqqortunersaratsi immaqa massakkut aamma. Ilimanaq utoqqaanersaassuunga. Qassini arnaannginnavit aperisinnaagunarpoq qassini. Suu, 76. 76. Suu. Assa. Kisianni ingerlanera ajunngitsorujussuuvoq malinnaavunga. Suu. Suu. Inuusunnerumma malinnaaffigilluarpat. Suu, ajunngilaq. Joo. Ajunngilaq. Nuannisarsimassaasimi. Ilaana nuanneqaaq. Aamma allaannginnami ullumikkut upernaleqqaarpit immaqa. Tassa taamaappoq, allaanngilaq maajiluunniit aallartingajalersoq. Ila, kiatseriataarami. Suu, marseqaammat. Suu. Marsi muminnikuugami. Joo. Ajunngilaq, qujanaq. Qujanaq, ja. Torkili, qanoq ippa? Nuanneqaarasiit. Aap. Assornalaarpoq. Aqqutersi? Ajunngilaq. Aap. Tassa. Qanormi? Kingumoornalaarpoq ilaannikkut. Ilimagisattut ingerlavit? Ajo, taamaappajaaq. Aap. Tassa. Nummer qassit taava? Assut immaqa tre, fire-luunniit, fire immaqa. Aap. Fire. Aap. Okay. Utoqqasaallusi unammeqatigilluarnavikkunarpusi. Suu, taamaappoq. Aap. Amerlatsinnikuunermik. Aap. Suu. Qujanarmi, ajunngilaq. Utoqqasaat tikeralereersimapput ukiut arlaleriarlugit matuma siorna unammeqataasarsimasoq ullumikkullu comebackerluni unammeqataasaleqqittoq Jan Bowler apuukkiartormat unammeqataasa qiimmassarpaat. En, to, tre. Nuanneq. Kiatsilluni pujaallugu tapatsiisarsiulaarata. Nuanneqaaq. Ukiut marluk suarnikuunani. Klistersuarit? Naamik, amarsuit. Ajunngilaq. Nuannisarput. Suu, ilaana. Taanna nuliara oqarpoq. Uku pujasaat taassuatit. Tanereerlugit ullaaq. Taneqqikkakku sunaaffa pujaannerusumik taneqqissaaq. Aamma arnat sapinngillat. Joo. Nuliara naalaarnartussaasimallugu. Ajunngilaq. Aamma misilinnittaqalaarami. Silaissitippat. Assut. Nuanneq. En, to, tre. Hurra! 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 Kisianni aamma klassiski. Stafetti, bare stafettissaagut. Stafetti. Silami aalanermi pisuttuarneq inuppassuit ingerlattarpaat. Apisimatilluguli apullu aqikuitsillugu pisuttuarneq ajornaatsuinnaaneq ajorpoq. Tamannali aporfiginagu ilaqutariit skiftikkut atortulerlutik pisuttuassamaartut naammattoorpagut. Ukiuunerani sapinngisamik pingaartumik silagitsillugu taamatut aputikkut tassami aneerneq, pisuttuarneq atugarisorujussuanngornikuuarput ukiuni kingullerni. Pingaartumik aputikkoorutinik pisaartoratta. Aneertorujussuanngornikuuvugut aamma pinngitsoorsinnaajunnaarlugu. Inuummarinnartarnermi aamma timersorneriinnaannginnami aamma tarnikkut peqqissarnerusarami. Tassa meeqqasilu aneerujortarunarpusi tamakkuninnga pisuutinik atuillusi ukuninnga. Aap, taamaappoq. Tassa taakku sillimmatigerujoortarpagut ilaanni aqqutaareersukkut soorlu løjpit pisuttuarfissartaqaraangata atortarpagut kisianni taassuma avataatigut pisuttuariuttarpugut, taakku aqqutaareersut avataatigut ingerlaaleraangatta aputikkoorut atiinnartarpagut. Taava killeqanngiusattumik maavaliorata tassa sumulluunniit angalaarsinnaasarpugut. Taakku immaqa takutilaarukkit qanoq uku atortarissat. Tassa ukua meeqqanoortuupput, meeqqatsinnut naleqquttunik angissutsinik ujartuisarpugut. Inersimasunoortut meeqqanut atussallugit piukkunnarpallaarneq ajorami ilaatigut angissuseq angivallaalaartarami. Taava uku nukarliup atortagarivai annerusumik. Taava anginerulaat qatanngutaata aamma ukioqqortunerulaarami taassuma anginerulaat atortarpai. Tassa soorlu massakkut upernarnerani aput kiatsinnerani aqiligaangat maannaveersaataasinnaasarput. Aa, ilaana. Tassa misilittakkagut aallaavigalugit aputikkoorutinik atunngitsuugutta pisuttuarfiginavianngisatsinnut allaat pisuttuarfigisarpagut killeqanngiusattumik. Tassa pitsaaqutaa aamma takussaaleriartorpoq malunnartumik, atugaaleriartortut inersimasut meeqqallu akornanni aamma atugaanerulillaqunaqaaq kiffaanngissuseqarnarnermik. Taamatut angalaarfissaqarluarluni. Qummukajaakkut uingasukkut sukkulluunniit. Ingerlaarluni iluaqussuusarput. Takusassajunnarsivisi aamma aqqusinermi pisuttuartut ajaappialerlutik. Qanoq taasarnerpaat aamma tallit nissullu atorlugit timersornarnerusarpasikkami. Tukumma taamatut snescootersorluni pisuttuarluni qanoq ippa? Nuannerpoq. Sumunngartarpisi? Sarfaannut? Ungasissumut? Arlaannut taanna. Inunnguaq illimmi? Taamatut snescootersorluni qanoq ippa? Nuannertarpoq qanormaa. Pisuttuarluni aamma aputikkoorluni nuannertarmat. Timinnut malunnartarpa soorlu portusuumukalaartarpisi aamma? Inuit aqqutigisimanngitsaatigut. Immaqa timersuutaasinnaaruttortut ilaa Ole. Tassami. Imminimi taamatut ilungersualaarluni qaqqanut majuaqattaarneq aqitsukkut aqqutaanikuunngitsukkut ingerlaarneq imminut taanna aamma timersorneruvoq. Soorlu. Tassami. Ujakkaarutit eqqarsaatigissagaanni taakku timersungaatsiartarput ingerlaaraangamik unammigaangamillu. Naluara eqqaanarsinnaanersoq timi atoriaasia. Kisianni soorlu assersuutigissagukku uagut aneertarnerput ilaanni 4, 6 tiimit akornanni uninngiusaagalluta ingerlaartarpugut munitsit qeqertaani angalaarujoorluta. Joo. Taava annerusumik maluginagu apuukkaangatta aatsaat malugilertarparput qanoq timerput atorsimatiginerlugu. Nukkiornartarpat taamatut ukua snescooter atorlugit pisunneq? Tassa apeqqutaavoq qanoq tuavihortigineq. Eqqissiivilluni ingerlalluni imatut malunnarpiarneq kisianni qanoq killissaq aamma qaangilaartarlugu imminut unammilaartarluni isumaqarpunga peqqinnartorujussuusoq. Aap.